Diálogo habrí i sinsero. Nelson Pierre i amigunan, entrante djadumingu 12 di aprel, un or ora di Kòrsou. Nos lo t'ei bibi direkto riba plataforma Entrevista Ku pa desaroyá amistat, lealtat, konfiansa, solidaridat pa progreso di nos pais. Tur djadumingu, un or ora di Kòrsou, nos lo t'ei ku nos amigunan pa nos interkambiá, kompartí eksperensia, aportá, aseptá krítika i kontinuá paso Kòrsou por. Kòrsou por. Sintonisá, wak, señalá. Tur djadumingu, un or di merdia ora di Kòrsou, Nelson Pierre i amigunan, diálogo habrí i sinsero. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Nos ta den e transmision transnacional manera bo a custumbrá djadomingo, directamente en bibu for di Medellin, Kòrsou i Hulanda. Awor mi ta comenta trai cortina cu Kenneth Gijsberte cu ten nos ten cu nos a cuminsa, aunke ta nos ten ketu bay tambe, no, mi rectifica, ten e tempo na ya ten nos ten ketu bay ten nos ten tei pasobra ta nos ta ten. No ta tin e con aki, ta tin WhatsApp, mail escasamente a cuminsa, ta tin Messenger, Blueberry, tin mitad diputado, awor aki bo ta sinta na Colombia papia cu Corsou live. Papia ku Hulanda, transmitié pa rònt mundu, ta inkreibel. Nos a inisiá ku e seri di programa aki, Nelson Pierre i amigunan. Siman pasá nos ta tin Rignald Yankee, nos a haña hopi reakshon. Awe nos ta bai tin un gran amigu, un ruman, un kompañero di lucha, un luchadó ferviente, un demókrata. Kada dia nos ta mira ku tin ménos demókrata, ménos demokrasia, mas outoritarismo, no por manehá poder ku humildat, no ta skucha otronan, ta kere ku poder ta ei pa semper, ta hunga den e reglanan demokrátiko pero tene a kosta yega, no tin e diálogo real. I awe nos ta huntu ku un gran persona i mi por duna testimonio i fe di esaki. Testimonio i fe den tempu bon, den tempu malu, sin puntra ke a pasa. N ta puntra nunka ke a pasa. Kon nos ta solushoná? Asina e ta puntra mi. Kiko nos tin ku hasi? Anto e palabra nos ei práktikamente a bai fe moda. Nos ta wòrdu usá pa bai fiesta, pa bai kome, pa tal bete, pa biaha. Nos ta bai unda? Nos ta bai beisbòl, nos ta bai futbòl, pero nos no ta Papia di nos ora ta papia di atendé ku nos pais. Nos ta 21 parlamentario, e parlamentarionan. Nos tin shete minister, tin dos abrí ku lo bini, mi no sa ki dia nan lo bini. Nos tin un pais ku un turismo kresiente, nos tin un pais ku tin ku atendé ku problemanan. Nos ku nos no ta topa riba e nivel ei, nos ta topa kòmbersá, basilá. Anto a yega momento pa nos topa, ta p'esei a bin ki idea dje programa aki tabata un idea di di Javier Kratz y mi no tin palabra pa haci un introduccion na Kenneth Gijsbertha. Ken no conoce Kanena? Ken no sa ken e ta? Minister Telecomunicacion, Minister di Finanzas, ex lider di man, miembro di Conseho Insular, luchador, lider social den deporte, beisbol, humilde, sakseno, nunka bai personal. Anto ami tin un eksperensia enorme ku Kanena, enorme, enorme. Nos a konosé otro den mi stupi kas hopi aña pasá, na, mi ta kere ta na nobenta i piko na ei. Huntu ku señor Don Martino ku tabata mi gran amigu, el a sera mi konosí ku Kenneth Gijsbertha na bin mi kas. Kenneth tabata lider di man e tempu. Sin mas preámbulo, sin mas introdukshon, bon bini mi amigu, mi ruman, sòldat di tur tempu, gran demókrata, Kenneth Gijsbertha. Kon ta ku bo? Bon, danki Nelson, danki pa e oportunidat, danki Javier, un plaser ku mi por ta den programa huntu ku bo awe entrevista ku i tur e demas plataformanan ku tin ku ta tuma nota di e kombersashon aki. No, semper bai nos ta ei humilde pa duna lokual ku nos por kompartí lokual ku nos tin ku nos komunidat. Kamendi un danki di kurason i un felis mèrdia na tur ku ta sigui nos, esnan ku ta meinta, esnan ku ta mèrdia, esnan ku ta nochi. Danki pa risibí nos den bo hogar. Kenneth, bo sa ku tur e añanan ku nos konosé otro, kòmbersá, lista di kambio, kampaña nò, den referèndum nos ta topa kòmbersá, bo ta na refineria, promumbia ku nos ta hasi un programa huntu. Esaki ta tipifiká kiko ta amistat. Nos amistat no ta pasobra Kenneth ta na PDVSA òf e tabata minister òf e ta miembro di Konseho Insular òf ta lider. Nos amistat ta bai mas ayá di un profeshon di periodista ku mi ta praktiká aki ku sosiólogo, abo ingeniero, abo eks minister. Nos a kòmbersá semper ku tin funshon òf no tin funshon. Promé bia. Esei ta korekto. Siente nos hasi el òf no ta tin nesesidat pa hasié, pero awe ta e dia, òf no? Nos ei, i ta p'esei tambe ta ku plaser mi ta hasi esaki, kaminda nos por kompartí nos pensamentunan, nos ideanan, nos luchanan ku nos a hiba i tur loke ku por tin ku por karga e aprobashon i ta na bienestar di nos komunidat. Kimendi nos ta ei, Nelson, bo mesa niun paso atras. Mirando kon tempu ta bai kenene, si mi no ta kibuká nos tur dos a bula 70. Esei ta korekto. Nos a bula 70, nos a kumulá eksperensia. Ayera m'a manda un video pa bo di memoria di Lipo, ku tabata nos gran amigu, i ku bosnan permit, ku bo permit di Javier, ku permit di komunidat, mi no por keda sin referí na Don Martina. Mi no por. Mi kier a dediká e programa aki di forma humilde, di forma sakseno, na memoria di un gran lider, di un hòmber, mi ke men di, sin igual, di prinsipio, honesto, ku a lucha te final. Na memoria di Don Martina nos ta ban kòmbersá, bròder. Mi ta apresiá esei i mi ta sostené esei pasobra ta nos lider vitalicio, ta e persona ta mi role model, ta e persona ku mi a sigui fe dia ku mi a kuminsá den polítika òf for di seis di febrüari 71 ora ku Don ku otronan a lanta a funda Partido man. Semper bai fiel mi a keda. Mi ta un donista manista ke men di e lider vitalicio di nos awor kinan di felis memoria ku por sierto si e tabata na bida dia prome ei dia di Leopoldo el a kumpli un aña mas ke men di ta tin fiesta den shelu pero banda di kela na dje pasobra ta esei ta e persona ku bo por bisa ku praktikamente ku ta esun ku a pone ku mi a drenta politika aktivo. Bo sa, Kenneth, un tin dia ku mi no ta kòrda, Don Martin e ta biba na Santa Maria, ami ta biba na Mahuma, Kaya Bay. Anto nos tabata bishita otro, no? Don Martin a tabata den parlamento tempu di Hirsch Balin, ku tuma medida, intervení, el a pone deadline. Anto den e temporada ei, Don tabata hopi aktivo, nos ta kòmbersá den su kas, el a kuminsá ku un pida hòfi ei. Nos ta ta kòmbersá, e ta bin serka mi, e ta kana na mi mente na su karson kòrtiku, su kèts blanku, semper karson blanku, kèts blanku, pasobra e ta kana bin te mi kas, òf mi ta kana bai serka e. Mihó nos kana ku bai den outo, nos topa otro. Anto den e temporada di su señora esposa defuntu tabata hopi malu, tabata hopi malu, e tabata na hospital i Don Martin normalmente ta celebra su cumpleaños cuminsando na e iglesia kapel, vamos e kapel den Hospital Sint Elisabeth. E tabata hopi preocupa, e tabata pa politica, pa gobernacion, pa Hulanda, pa, pa su bida familiar. Anto e di cu mi, Nelson Pierre. E aña aki si mi no sa ke mi tin ku bisa. Mi tin ku konta mi doló, mi tin ku papia di mi edat, di mi famianan, ke mi tin ku hasi pasobra mi no ta meresé di ta pasando den e situashon aki. Mi a traha duru, mi ta un hòmber honesto, bo konosé mi, un bon tata di famia, mi ta ña den un situashon ku mi señora esposa ta na borde di fayesé. Dòkternan nan ta dunando hopi speransa. Diga mi bon. Bo tin ku kohe mikrófono den misa òf sin mikrófono, bo tin ku rudia, bo ta bisa Dios, mi tin algun reklamo pa bo. Asina el a hasié. Mi ta reklamá bo awe ku mi ta hasi aña, mi ta luchando. Nos a lucha den famia na banda abou di un kas humilde, mi a bai Hulanda, mi a sufri. M'a sirbi mi pais. Tin un kos ku mi no a hasi pa mi señor i mi yunan awe, dia di mi kumpleaños. Bo ta asesina ku mi. Mi di kuné, promé ku el hasi e diskurso ei, ora bo hasié, Dios ta bai skucha bo. Pasobra bo ta papia habrí, bon bin pidi, bo bin puntra dikon. Ora bo puntra dikon, pasobra bo ta aseptá dikon. Kenneth, despues di dos siman, tur hende a keda nervioso den iglesia. Ke a pasa don? M'a lucha duro pa mi pais, m'a entrega lo mehor di mi. No tuma mi señora. No hasié, no hasié pasobra mi mester hasié. Dios no a tum'é na e momento ei. Anto, den e kafetaria ku normalmente nos ta reuní ora e hasi ai, e di ku mi, sea Dios ta skucha Of e ta rabia ku mi. Si e bin rabia ku mi, mi ta bisa, ta, ta bo motibu. Ta bo hinka mi den e kos aki. Despues un par di siman e señora a kuminsá rekuperá, rekuperá. Steven a bin Kòrsou, su yunan a bin Kòrsou i a pone un un ontbijt na su kas. E señora san i salvo. Anto mi no por lubidá nunka ku ora bo a apelá na Dios, Basá riba bo sentimentonan genuino, meskos ku Sara den Beibel a yora pidi Dios un yu ku su nobenta aña, Dios a dun'é e yu ku Abraham. Kaba Abraham ta tin otro yu e ban pasobra Sara tin ne saka e señora kria e kas aki na estado, ya bo tin un yu. A resulta un yu arabir ku un yu hudiu. E yu di Abraham ku e señora tabata un señora árabe. Anto Sara haña yu ku nobenta yu hudiu. Nan dos ta brinkando. Nan dos ta brinkando. E rabir ke hudiu. Ke men Dios a primirá kon e. Pero Kenneth, konta mi di bo amo. Konta ku bo ba studia, bo tin bo yunan, bo ta den politika, aunke no frontal mas. Ba traha, ba lucha, ba kria bo famia. Konta nos di bo amo. Bon, si nos bai pa bai konta bo, bo ta bai ku un historia hopi largu, pero mi ta trata di hasiel kortiku. Mi ta un persona ku a nase den kurason di Marchena, Sint Laurensweg number nuebe. E nan a nase promé ku nos a bai biba na Santa Maria. Nos a bai, mi a wòrdu batisá na misa di Wishi, mi a bai skol di Lushi. Manera nos tabata e tempu ei na Habai. I despues m'a for di Santa Maria m'a bai dus e parti di Milagro School na Buena Vista, Sint Laurentia School, pa despues di einan sigui despues di Milo bai pa Milo e despues di e lagere school bai pa Milo e ori na Sint Ignatius College na Kwartier, pa despues tambe sigui bai Maria Immaculata Lyceum kaminda m'a bin termina mi estudio einan. I terminando di estudio, na e momento ei a bini e oportunidat ku mi por a bai ku beurs den e parti aki na Hulanda. Tabata intenshon pa mi sigui siña e parti di ekonomia huntu ku e parti ta bisa di loke nan ta yama boekhouding òf accounting, nos pone asina ei. Pero ku al final mi mester a tuma un desishon. Mi ta bai si of no? Mi tabata di sinku di nos ocho rumannan, pues tin tres ruman mas hoben ku mi. Den un kas kaminda un mama mes ta tata i nan tabata traha praktikamente dos trabou pa dia pa a kria nos tur. Promé ku mi rumannan un poko mas grandi a haña nan trabou i tabata kontribuí. I m'a pone ku na un dado momento el a bisa mi ku el a pensa ku ora ami kaba, E Maria Immaculata ku lo mi traha ku e ora e ta stòp di traha. Dus na e momento ei mi mester a tuma un desishon i m'a balansá kiko ta ta pa mi mas kumbiniente, bai Hulanda ku e beurs ku mi ta tin i òf traha na Kòrsou wak i despues kisas bai sigui studia. Mi a skohe ora ei pa keda Kòrsou. Mi a bai traha mi promé trabou na Enia. Na Enia seka e tempu ei den e parti di boekhouding. Luis Santin, un gran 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 persona tabata ta nos hefe einan i mi a traha kasi un aña bo por bisa of algu menos pa despues mi a un yamada di Koninklijke Shell, di Shell. I na Shell e ora mi a drenta, mi a bai kuminsá traha na Shell ku tabata dia promé di mart 1973 i mi a laborá e ora ei na Shell Pa e 12 aña i mei promé ku Shell a bati bèl i bai na 85, PDVSA a bini. M'a sigui ku PDVSA te ku na último ku mi a baha ku tabata ta na yüni na 2016 ku m'a baha ofishalmente ke men di m'a laborá 43 aña ku tres luna riba tereno di Refineria Isla kombiná di Shell ku PDVSA. Sumamente kontentu, sumamente orguyoso di tur lokual ku mi por a logra i siña tantu di parti di Shell komo PDVSA ku un kantidat di kursonan ku nan laga mi sigui forma mi mes. Tambe komo miembro di e tempu ei e ouditoria mi ta tin oportunidat ku mi a bai traha tantu na Surnam, por sierto mi tabata tei na e 8 desèmber moorden 82, tabata trahando e tempu ei Pa e parti di Shell einan, mi a traha na Refidomsa, kaminda tambe mi a bai pa ouditá. Henter e refineria einan mi a oportunidat pa hasi ouditoria tambe na parti di Bopec. Ora ku nan a traha henter e Bopec ei mi tabata na inisio di dje i tambe na su final ku e parti di ouditoria. Un periodo awendia ta Curoil. Tambe m'a wòrdu detashá pa bai traha einan den e parti di kabes di atministrashon di Curoil e tempu e yamá SNAF. Kemende m'a pasa den e periodo ei tambe e parti ei anto mi tin ku bisa ku na final di un karera ku mi a kuminsá ban bisa den accounting kuminsando promé trahando warda hopi hende lo bida kuminsá kuminsá traha warda Subi tanki, midi tanki anochi, djesoso di anochi, e tempu ei ora dezèmber yega, dia ultimo dia di dezèmber, 31 di dezèmber, bo tin ku subi e tankinan ei, loke nos yama dip tanki, pa bo wak ta kuantu petroleo tin den kada tanki, pa esei ta e sifra ku bo tin ku usa pa bo sera buki kuné. Kaminda tabata ta Fácil, pero tabata dushi ku mi por a pasa den tur e eksperiencianan ei i ku finalmente mi tin ku bisa mi a kaba mi karera si komo miembro di gerensia aprobá pa hunta di direktiva di PDVSA i último 17 añanan di mi trabou na PDVSA mi tabata forma parti integral di e gerensia di PDVSA. Esei ta mi trayektoria, bo por bisa Profesional den un nutshell trece dilanti di tur e cosa cu nos a haci mi ke men di departamentonan cu mi a traha den dje ta enorme tanto general accounting bo tin e parti di oil accounting a traha den economia economics and planning nos a sigui tambe den parti di contracting out y den parti di material mi a pasa den tur e divisionnan di material warehousing ey y cu na final mi tabata ta e gerente tambe di e parti di material pero Huntu kuné, nan a konfia mi ku e trabou tambe di tabata ta e bosero di refineria, anto ri mi a aktua tantu komo gerente di material komo tambe gerente di e parti di komunikashon i bosero di e refineria. Ta manera sumamente bon, sumamente bunita, hopi di gradisí. Pa mi bisa praktikamente tur loke mi tin di gradisí ku ta e tereno ku tin tras di waya na Schottegat ei, pasobra ta dje nan mi a krese, dje nan mi por a Yega na tur lokual ku mi ta tin mester di yega na dje humildemente i asina ei tambe akompañá pa e parti polítika. Pero esei ta nos kue kon nos a nase, kon nos a lanta, nos a kon nos a bai traha, skol, etsetera. Mi ke papia mes di e parti di polítika. Polítika naturalmente manera mi a bisa e ora ku e partido a wòrdu lantá 6 di febrüari 71 mi tabata e tempu na Mel Maria Makulata i nos tabata ta diferente kompañero ku tabata diskutí polítika e tempu ei den klas huntu ku mi nos ta tin sigur un Eric Kroon nos ta tin Tico Vos mi bisa kòrda nos ta tin un Benny de Meij di felis memoria nos ta tin nos amigu Castillo. Nos tur e ta diskutí polítika, anto mi ta lubidá nunka mas e tempu ei ora pone un, ban bisa pone un votashon, como ta tin elekshon na 1971, nos a pone votashon entre tur e tres middelbare scholennan ku tabata Radulphus, Peter Stuyvesant e tempu ei, anto ku mil, anto komo partido man tempu ei ku tur e grupo di hendenan hoben, ingenieronan ku keda trese un kambio den nos sistema di politica na Kòrsou riba e tres middelbare schoolnan ei ta bari man a bari ganando elekshon na skol, pero den urna nos a haña apenas un asiento. Mendy, bo tabata mira un diferencia entre e hobennan ku ta na skol di diesshete, diesocho aña, diesnuebe aña, tur tabata di akuerdo ku mester a bin un kambio den e sistema di patronahe politico ku ta tini. Pero ku den urna si e pueblo ainda no a komprondé, nan a vota otro. Anto asina ei bo por bisa mi storia sigui ku man hasi tur sort di trabou pa na finalmente mi a subi lista na promé bia, tabata na 1991, ora ku di felis memoria Don Martina a pidi mi ku awor si ta basta di hasi e otro trabounan tras di kortina o loke sea ku tur eseinan awor ban subi lista. I einan mi a subi lista. Na momento ei mesora tambe a bini oportunidat ku Don tabata ta tantu miembro di parlamento tambe komo miembro di Eilandsraad. El a disidí e ta bai hasi un funshon so, keda den parlamento anto ami a drenta Konseho Insular na lugá di Don òf remplasando e espasio ku Don Martina a traha. Mi a bira miembro di Konseho Insular, bira mesora despues di un aña tambe lider di frakshon di nos frakshon e tempe di sinku seis den Konseho Insular. Anto asina m'a sigui bisa den un nutshell òf den un tempu relámpago, ku un palabra mas korekto así, m'a krese den Partido man bai bira e ora miembro di direktiva, haña oportunidat bira presidente di e partido i bira tambe lider polítiko di e partido na aña 2000 pa 2002. Sirbi Nos partido, nos comunidad den tur sort di forma haña e oportunidad. Tambe e ora ey bo ta tini na 2002 pa 2004. 2004 enan mi tabata ta e gezaghebber interino. 2006 haña oportunidad pa nos tabata minister di comunicacion, bo persona tabata ta diputado. Nos a taña te tempo ey cu asuntonan di UTS, entre otro cu nos mester a atende cambionan den gerencia di UTS. Anto asina nos a sigui sirbi e partido cu a bin tambe culmina cu na 2016 a bira oportunidad cu mi a, no, 2006 si, nos a bisa e parti ey caba di e minister di Trafico y Comunicacion. 2016 Un kortiku, periodo kortiku, Gabinete Koeiman mas sirbi e ori komo Minister di Deporte i Finansa i di 2017 pa 2021 Gabinete Rhuggenaath ku mi ta tin e privilegio i onor di por a sirbi tambe komo Minister di parti di Finansa. E mai mi bo tin ku bisa hopi tempu, seis aña largu den Konseho Insular, periodo den Parlamento, dos okashon, 2004 i 2010, Gezaghebber interino, asina nos por papia di e parti di politica cu hopi tambe cu nos hunto a traha y yega na diferente luchanan cu nos a hiba hunto, nos di un paso atras y tambe yega e momento cu Forsa Kòrsou cu nos a kore e lista di cambio, tur esei a pasa y mi bay den deporte nos no ta caba pabia dus ke men di Mi ta kere ta bon ku nos por sigui kombersá i kisas aki aya ta bin oportunidat nos por trese kosnan di deporte tambe dilanti pasobra deporte ta mi bida largu. Deporte ku dies aña bo por bisa mas subi vèlt ofisialmente seka Frank Curiel pa beisbòl i seka Joe Matelda di felis memoria ku tambe Greg di felis memoria pa e parti di futbòl i asina nos a hasi bo por bisa ku awe nos tin Sigur sigur mas ku 60 aña den deporte non stop sin stop. Bo sa ki ta remarkabel un punto ku un dia mi tabata na Colombia, mi a keda seis aña Colombia, 93, 99, mi tabata konosé Don Martina promé ke esei. Mi a drenta man resien yegá na Kòrsou, introdusí dor di mi gran amigu ku sa bai skol huntu, Irving Murilalam, ta tin un grupo ku yama Grupo Multidisiplinario. Correcto. Caminda ta bakenan, filosofonan, ingeniero, mi sociologo, defunto Cedric Eisden, Frank Ellenberg, rumannan Bakhuis cu despues a bay par, Angel Salsbach. Mi ke defuntu, mi ke menti, nos tabata un tank tank, denk tank enorme, nos tabata tempo in man tabata ta na edifisio di Anak. Correcto. Anak. Anto Correcto. mi ta kòrda semper Ellis um, um, defuntu Elihu Melfort di kuma, sa ki ta pasa? Kòrsou ta muchu chikitu pa nos. E tambe ta un humanista grandi, anto asina nos a krese bai. Mas era hopi ku Don Martina dia Luis Herrera Campis a bin Kòrsou, ku lamentablemente despues ku el a yega Venezuela nan tuma e desishon pa devaluá e moneda venezolano ku nos buki di Karibe a kai den den chokompé pasobra venezolano ta ta na Kòrsou. Anto mi ta kòrda Don Martina di ku mi Luis Herrera Campis a bin Kòrsou. Mi mester un discurso bon na spañó cu referente na historia di Simón Bolívar, cu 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 Brión, cu cosnan ahí pa biba na Venezuela, pa studia, pa ta lesadó. Ante ora ei, Don Martínez a traha discurso, bo mesa Don Martínez ta canfuñá na dje punt com, e ta lesa nada cu bo dun'é sin sin e consultá cu otro hende. Te pe Bully van Leeuwen, di como un dia, un dia prome, awe si m'a pega, pasobra Bully van Leeuwen no sa mashá spañó. Mi ta konfia bo pa nos no echa baina. Imagina bo. Don Martin a lesa e diskurso na Octagon. Luis Herrera Campis para einan. Luis Herrera Campis a tira un diskurso kaminda el a komete un fout di fecha di un enkuentro di Brion ku Simon Bolivar. Mi tin ku Don Martin, bo ta mira aki? E homber aki ta venezolano, bolivariano, el a tira un speech mi sa kes ki bie p'e. Pero e tin un fout garrafal di algun aña dje fecha di acontecimiento cu no ta cuadra. E di cu mi con bo ta? Si, bon ta, e di cu mi bon. Laga e cos asina, hom. Tap, tap. Ora Luis Herrera cambia se bin cu yen consehero despues cu el a tira su speech di receptie, Don Martinez será mi conoci cu ne, Nelson Pierre estudió en Venezuela, Kiko, kiko, ku mi Don Martinez, Bis'é! Bis'é ke el a kaba den fogo, se koi ta keda keda bai, koi ta mal, e tin ku rektifiká. Luis Herrera kambia un komba de kiko men bis'é, Luis Herrera kambia sa puntra Don, kiko e manera ki ta bisa bo ku e ta bis'é? Ke signifika bis'é? Mi di ku Don, no bis'é ta un bestia, bis'é ta dime, dime, dile, dile, dile. Don Martin a bis'é Orion. El a yama un gai, e di ke gai chiki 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 chiki. E di homber, ta ken a bisa e kos e prome minister ku e muner pa nan den banda? Digo, e tambe ta bolivariano. Ake men nos a sera un amistad hopi grandi i m'a konosé bo, mi tata mira bo den man, se tempu man tabata chikí pero poderoso. Man tabata mas chikí ku awor aki, ménos hende pero mas poderoso. Mi no swak bon. Pasobra ta soldat, ta defuntu Marco de Castro, Harold Anastasia, Ronnie Casmi, ke men di un ta wega ta tino, Roy Marques, Victor Miguel, e te ke tu bai na lagun aya. Pensador pensaba un parlamentario nan mi ke men di defuntu Mayra Coffie, Benny de Mey, mi ke ta un bom, ta un bom ta tin. Anto a bai campaña cu Don a bin ke lema Mannan Limpi, Don e team di campaña, anto forsanan dinastico. Anto ori ami ori a bai traha pa Extra, anto Extra tabata defunto Adi Oleana tambe cu Mike Koolers nan aki, Dwight Rudolfino, Paul Soliano tabata manista del alma, su ruman muhe, nan dos ruman muhe. Taba den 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 directiva di man ke men di ta un kos nos hasi demokrat tabata na poder no forsanan dinastika lucha extra kontra e tempo i la prensa despues a bin ultimo noticia ta un bataya mi tabata skirbi editorial mi tabata bai reunion di man tabata e epoka di gloria di politika pasobra pa ami ku tur respet despues di elekshon di forsanan dinástiko mal a forma gobièrnu ku demokrat. Agustin Dias i fòl. Agustin Dias tabata lider di demokrat. Pa ami, ku tur respèt pa tur polítiko, e mihó gobièrnu ku a mak mei na Kòrsou ta gobièrnu man demokrat den fòrti den Bestuurscollege ku Agustin Dias diputado di ekonomia i turismo I Tolinchi Pite ta tin asuntu di Aqualectra tembe ta Codela el a basha gobièrnu abou. Nos ta memorisá awor aki defuntu Leslie Navarro tabata minister di Finansas. Demokrat. a sera un aliansa ku man Sosialdemokrasia Bibu. Segun ami, tabata un momento grandi ku Jan de Koning, ekonomia a kuminsá krese, a papia di milagro ekonómiko, bankonan tabata move, un gobièrnu mikamente e tempu a enfrentá asun di piramid. Despues ku Tolinchi Pieters, defuntu, gran polítiko tambe, mi ke den tur sentido di palabra, a basha gobièrnu abou, nos si biaha nos hori ku gruponan, gruponan ka lanta aki, gruponan ka lanta allá, anto e e e kabesnan di demokrasia di Kòrsou e tempu, Man Demokrati Nashonal, añanan ta bai reorganisá, mobilisá pasobra hendenan den partido, hopi biaha bo ta ripará ku ta kosnan ke nan no ta ei pa ideologia nashonal. A bin ku e poder ku gabinete Maria Liberia Peters. Anto despues di e periodo ei, ku tur respet, nos por bisa ku nos demokrasia drenta den kuido intensivo. Hasi intentonan den banda, hasi intentonan den nashonal, hasi intentonan demokrat, demokrat ta disparsé te ora ku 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 e mucha homber aki Norbert George a rescata a bin así ta bin ni un paso atras a bin Pueblo Soberano a bin PLKP a bin par e cosa tergiversa anto e e e e e historia democratico aki hendenan ku vocacion nos tabata reuni kende bo sa bon bon Tur djaluna na na ku amor pa pais, ku lucha, nada di buska funshon, nada. Don Martin a puntra mi un dia, Bo ta ku mi, bo ta amigu di mi, dikon nunka bo mi den un job den gobierno? Di bisa, ami no ta ku den job, buska un mes lòt dechi bo stupi bou. Nunka nos a kòmbersá riba e kos ei, ku Nelson Permis un job. Den, señora Lucille Wout Tabata diputado, e di come ke asi mi welzijns coordinator di sociale zaken, mi digo no no e come mi por bina, mi toma di kai, mi por ser mi come den kantoor, airco ta zzzz, asina no sa keda ku nunka mi no a worry ku un job, tabata emocion, e lucha di Don Martina, e lucha di man Marco de Castro, nos no por lubida defunto Marco de Castro, un gran economista, un homber bright, nos no por lubida defunto Cede Keijzen. Correcto. Épokanan di oro anto abo a pasa den e prosesonan ei. Bo ta tin hopi maestro, bo ta tin hopi mentor. Anto nos a bin konosé otro despues ku mi a regresá fi Colombia na kas na Kanaroweg. Kon e koe a bai? Ta Don Martin a bisa ban papia ku Pierre kon e koe. Nan a hasi bo lider, nan a bira diputado. Si ora Coffie tabata diputado, Lela ba, anto pa bo tin un plataforma pa traha. Kon e kos a bai? Sí, e ta korekto e parti bunita di historia ku bo ta trese dilanti, Nelson, i tabata en bèrdat na aña 98, 99 ora ku Don a disidí ku e ta bin baha komo lider polítiko di partido, ami tabata presidente di partido e tempu ei. Anto den e trayekto bo a mester prepará mi pa mi bira lider polítiko pa elekshon ku lo mester a tuma lugá na aña 2000, 2002. Tres, 2003. Sí, e ora ei, na un dado momento, nos a tuma... 2002, 2002, eleccion di Staten. Exactamente, eleccion di Staten, 2002, nera m'a bisa di caba. E nan a bisa mi, nos a bini na bo cas. Nos a bini na bo cas e ora ei, den balcon sinta einan, bo señora y bo mama tur ta ei, nos a bin papia cu bo y abo ta e persona ku práktikamente mester a skibi e promé dokumentu ku ami ta bai kampaña kuné komo e futuro lider polítiko di Partido man. Tabata ta diferente anochi ku mi ku Don tabata bini huntu sinta den balkon di bo kasanan lokual ku nunka tabata faya ta e kòfi pretu anto ku e buskuchi spekulas ku tabata kompañ'é. I einan bo por bisa nos amistad ta bin sera mucho mas fuerte ku otro i i ba hasi e trabou manera bo por hasié i manera nos sa ku lo bo ta por hasi tambe. Ba prepará e dokumento i esei a bisa a bira e dokumento base ku bo bai kampaña kuné. Despues ku a bini e parti di kongreso bo a bira lider polítiko, anto nos a bai kampaña e ora ei ku e input grandi ku abo a duna manera bo a trese dilanti i manera mi por konta kinan mi por testiguá. Di e parti ei di e parti di e bisa e aporte total ku bo duna e tempu ei tambe na partido man, den e kaso aki Don Martin na mi persona ku a tuma liderato over, los for di e parti kaba ku abo a duna ku bo a mustra tambe i e tepoka di gloria ku bo a papia di dje ei di extra ku Soliana ku tur eseinan tabata na e momento en berdad ku ora nos a bai kuater aña huntu ku Frente di shete sinku pa shete nuebe. 7 9 ora ku a bin splitsing ku man a renasé bai bèk ku e lema e tempu ei "Con manos limpias al gobierno", ku man limpi den gobièrnu, ku kaminda a bari den elekshon i ku ta keda un historia. I asina ei bo por bisa den totalidat i e amistat i e relashon di nos dos aki a sigui di e forma ei ku tur su momentunan ku nos a bai tambe riba ring bai box un ratu ku otro, pero keda semper bon ku otro, pasobra pa nos mas bien ta e lucha, e causa, esey tabata locual cu ta conta y tur sobra locualnan cu ta bin entorno of rondó di dje tabata ta ban bisa riba segundo plano. Asina nos a conoce otro y tur e añanan despues nos a sigui den politica y a bin e parti e ora ey tambe di e lista di cambio. Masha ta hopi reunionnan mes nos a celebra ku ni un paso atras e tempu ei tambe ku Forsa Kòrsou huntu ku Gregory de Moon ku Navarro na kas na Dominguito ei nos gran amigu Charles Cooper ta den su balkon nos tabata sinta varios anochi prepará ku nos por a bini e ora ei tambe ku e parti di e lista di kambio kaminda lógikamente bo tabata firmemente tambe bo partisipe den e totalidat ei. Mi gana un amistat ku a krese enorme. Hopi kosnan sosial nos a pasa huntu, momentunan ku nos ta tei un pa otro kamendi ta tin kuestion di kiko a pasa ayera, semper bai na e momentu ku mester nos tei pa otro. Kamendi esei ta lokual ta e bunita di e relashon ku pa mi, mi ta bisa ku semper wak dilanti. Anto bo ta un hende, bo ta un hende ku kaminda nos por yuda otro, nos ta ei pa yuda otro. Anto esei te ku dia di awe mi por bisa ku esei ta e kaso tambe. Algun siman pasá nos a topa en bibo, no? Nos ta bisa kua siudat ku ta na Paris, Hulanda o ta na New York, nos a topa, nos a kòmbersá sanamente manera semper. Bo sa ku ami semper lo keda kòrda bo persona, Don Martina, ku Agustin Diaz. Dia dikon Agustin Diaz ma gradua na Venezuela, ta tin un funshon habrí na Venezuela, e representante di Kòrsou den turismo, mas spesialisá den vrijheid, sosiologia plus den geopolítika. Mas serkele pasobra defuntu mi tata tabata un demokrat ferviente. Agustin tabata kuri stage den mi na Römer School komo meneer di skol. Anto ora mas serk'é, anto m'a gosa ke el a bisa, Entregá mi bo CV, nos a ban traha riba dje. Despues dies dia el a yama mi di ku mi homber, tin un hende ku ta ku a studia den turismo dirigí na Spaña, anto lo no ta responsabel. Abo komo sosiólogo, mi sa bo a studia na Venezuela, abo komo sosiólogo drenta den un funshon ku bo tin eksperiensia p'e, pero mi bisa bo flat, mi no ke pa bo les'é den koran, mi mester bisa bo e komishon ku tabata enkabesá p'e eks direktor di turismo di Kòrsou na Venezuela, Hugo Libier, defunto, ku en pas deskanse, tremendo trahadó, PR grandi, abo konosé bon, PR grandi, a skohe señor Mauricia. Señor Mauricia bira representante, en teoria mi m'a gosa e sinseridat di Agustin. E tabata de ku minister di ekonomia, nan lanta Korpodeko, mas trabou pa Kòrsou ta Kòrsou ta nos trabou, bo ta tin den bo college defuntu Willy Franco, mi ke mende un ta wega, ta un team ta tin señora Lucille Wout tabata minis diputado di finanzas, el a sra mi konosí ku ku varios ambtenarei, e tabata yama mi, nos ta kombersá, mi a skibi diferente diskurso p'e, awe mi ke manda un saludo p'e. E otro persona ku a kategorisá mi bon tabata Don Martina, ke el a nami e konfiansa di sera mi konosí su futuro lider di partido. Abo na mi konfiansa, mi ta kòrda e plan tabata ta pa señora Coffie defuntu, felis memoria, gran sòldat di man, gran sòldat. No por skibi historia di man sin skibi historia di di señora Coffie, Dios tene na su reino. No imposibel skibi historia di man sin Coffie. E taba ba komo diputado, anto abo lo a bira diputado. Korekto. Bo di ku mi, mucha hòmber. Ya ku bo ta huntu ku nos, bo a skibi speech, bo a hasi e kona, nos ta kombersá ku otro, mi mester un hende ku enfoke di bo banda mi den bo disco lei. Mi di ku bo e susea. Mi, mi kabes no tabata den e kona ei. Anto di pa ekis motibu, kampaña no a bai manera mester ta. Baba komo bo na ma no a saka asiento baba anto ora ei ba sera mi konosí ku un otro abo Don Martinez sera mi konosí ku abo abo sera mi konosí ku Charles Cooper ku a bira lider di man anto mi tabata bishita man su aktividatnan siendo ni un paso atras anto Charlie ta bishita Esnan di mi, siendo ya Charlie diputado, el a bira diputado, bo ta acorda? El a profila, el a tene man, crece man cu su, cu su asfaltamento, cu su cosnan, y nos a hacer un bon amistad. Ami cu Guneta tabata reuni na su cas cu frecuencia alto, que me ya famia, ya amigo. Mi ex casá, amiga di su casá, su yunan, amigo di mi yunan, abo y nana, nos tabata reuni ya sabra. Tabata Ke men di famia, enton e kos ei hopi hende no ta komprondé. Bo a splika awor, nos tabata riba rin bares bia, pero esei no a kibra nos amistat. Awendia e kon a bira muchu personal kenera. Mi abo mes tabata minister di finansa, mi ke men di abo un tuende ku ta mete personal den bida di hende, abo un tuende ku ta hasi redu, abo un tuende di Zion Rust, abo ta bo kobo ta hasi mente balanta, bakana, ba bai bo deporte, ba bai reunion, kla. Bon ten di bebe fuma den bar, mujeriego, campesino, ma bo ta mucha con ei. Enton de repente un hende mene bo tabata minister di finansa y de repente ba ba cuminsa un campaña involucrando bo famia den ta cosnan mi ta bisa for dje momento mi di nos ta den decadencia. Pasobra abo tene dje con ei toch, o no? Un hende por sea la kennis ke berde ka papia malo di hende, ka bringa hende personal, ku ku a mete ku fami nunka bo bida. Mas. Profesional, bon tabata ambtenaar nunka, nunka bon pidi trabou na gobierno komo ambtenaar. Bo ta di mester. Bo ta un homo ehecutivo di un multinacional den gerencia, anto bo ta entrega bai atras na salaris, haña enemigo pe kon e pasa, pero bo a siña no, bo a siña. Konta mi di bo experiencia e kon nan bon e kon nan malo den politica. Sí, bon, en bèrdat tin e partinan tur ku bo a deskribí ei. Anto e promé oportunidat ku mi mester por a bira diputado, ku nos bo a papia ku mester einan nèt momentu ei señora Mayra Coffie di felis memoria, gran, gran, gran amiga di mi sita, ku ora ku el a ba anto mi mester a bira diputado, anto na finalmente ora nos a hasi un evaluashon, anto ora mi a trese Charles Cooper. Ah, bo sí, mi ta kòrda. Sí, gòrda. Ah, bo a trese. A trese Charles Cooper e ora ei komo diputado i nan e ora ei di su banda el a kue su mes ruta sigui kana i si no el a seguro sombra di mes bo ta krese e tambe ta un ai inteligente el a sigui krese den tur e parti ei mi ke mende nos historia den man te ku Charles Cooper a keda pa 13 aña si mi no ta ekiboká e tabata lider politiko tambe di partido di nos partido man e momento e nos a sigui huntu Charles a sigui crece Charles a yuda bo por bisa na e momento ey tambe cu partido ora nos a saca cero asiento na e eleccion di parlamento nos a nos a keda cu dos asiento si na Eilandsraad bolbe repiti dos bay despues parlamento nos haña cinco asiento e tempo ey na 2006 cu despues mi a bira minister Charles Nos no por lubid'é ku e tabata ta sigur tambe un dje grandinan huntu ku nos ku a krese i ku a yuda pone ku partido man tambe a move den su direkshon ku e ta ta promé ku el a kambia pa bisa di otro partido i nos a keda mantené amistat te ku dia di awe pasobra hamas i nunka bo a laga ningun situashon pa bisa di diferensia politica kibra relacionnan amistad cu nos ta tin mi kemeni mi cune ta traha hunto na refineria prome cu politica la drenta politica bini enan cu nan grupo di hobennan cu mi tabata ta pa misa e bocero practicamente di e hobennan tambe versus tambe esnan di mas edad pasobra mi tabata ta bisa net meimei di dos gruponan ey asina nos a sigui move i trese ku awendia na un dado momento kaminda nos ta i ku bo ta bisa si tin momento mara bo tin e hendenan di lucha berdadero atrobe ku bo tin i no sei nos no ta entrega pasobra awor e kinan a bin un desaroyo den e desaroyo laga mi pone mes riba e desaroyo di nos partido man den e kaso aki ku nos a yega despues di Koeiman ku tambe segun mi a sinta 13 aña komo lider polítiko pa despues nos a bini ora ku Steven Martina periodo kortiko i awor ke nos tin e dinámika dama polítiko tambe ban bisa ku di fe un kas polítiko e ta bini ku ta señora Giselle McWilliam Kasá Tyson, un tremendo persona ku a ultimonan aki banda di e echo ku e tabata miembro di parlamento. E tabata minister tambe huntu ku mi den gabinete Rhuggenaath i pa wor ekinan e ta huntu ku nos Suzy Camelia Römer nan dos komo e dos parlamentarionan den frakshon di Manpin ku ta hasiendo tremendo pero Excelente tremendo trabou, trabou, excelente. excelente trabou. No tin diskushon einan. Anto riba esei nos ta bisa nos tin ku sigui traha awor ekinan ku e duo ei sin kita nada. Pa mi bisa mesora ta mene parti ku nan daña e sosten di e dos miembronan pa misa di frakshon ku ta Altindal i tambe e hoben tremendo hoben Yael Plet ku ta hasiendo un trabou inkribel ekstraordinario un hoben bon studiá bon lesá ku por artikulá i por trese kosnan bon dilanti un futuro lider mi ta bisa ku nos tin einan pero awor e gran tur sosten Nos tini naturalmente pa duna dus na Giselle como e lider di e fraccion y tambe lider di e partido cu a bay eleccion y asina nos ta ban sigui traha proximamente pa nos yega nos congreso pa wak con nos ta ban continua pero mientras tanto laga mi usa un palabra cu defunto señora Mayra Coffie di feliz memoria mi amiga estima esey cu ta bisa semper mientras cu tin un hende so ku ta den un situashon ku nos siempre ke ta humilde òf nos usa e palabra ta mientras ku tin un hende so ku ta sufri di pobresa ta nifiká e lucha di man no a kaba. Kende nos t'ei, ami tambe lo t'ei, mientras tantu Dios duna mi bida ku salú pa nos por sigui move i lucha pa bai den e direkshon pa yuda pa nos por yega na un pais hustu den sentido ku tin un realmente un repartishon ekitativo den tur nos gremio di loke ta rikesa, loke ta entradanan ku pais tin. Anto komo humanista, komo un sosialdemókrata no por tin ningun duda ku semper, semper, semper mi ta pará na banda di esun mas débil, esun ku mas nesesidat, esun mas humilde, pasobra mi ta kere ta nan esnan ku tin ku haña E mas sosten ku nos dado mende for di e manera di solidaridat, hustisia sosial ku mi ta biba den mi ku nos tin ku atendé i pa nan tin un bida digno. Ta p'esei nos lucha ta ei pa nan tur e partinan ei. Nelson, manera bo ta bisa abo ta mas leu, bo ta na Colombia, pero bo ta mas serka pasobra ta nos serka ku otro kinan ta papiando i mi sa ku tur momento ku bo hasi un apelashon riba bo, bo ta ei Sin mas, sin ningun kondishon pa duna tambe di bo parti pasobra mi sa i ami ta rekonosé ku abo ta un persona tambe ku ta Kòrsou bo ta wak. Un ta importá ta kua partido polítiko, si tin ku haña sla den serka Nelson tur haña sla. Un tin kuestion di esaki si esaya no, abo ta wak gewoonweg evaluá gobernashon Kon funshonamentu, kon desaroyo di nos pais ta, anto dje forma ei abo ta lansa bo kritikanan i bo ta kritiko den tur loke ku bo por ta, pero no kritiká pa kritiká, pero semper bo duende tambe bon studiá, bon dominá bo materia ku bo ta hasi, anto esei a pone ku na un dado momentu ku nos tabata por a aseptá Na momento ku bo tin krítika, pasobra na mes momento ku bo tin krítika mi bisa nan laga Nelson Dergit otro un dia ta elogiá mi. Ke men di no laga nada bira personal ni nada pasobra Exactamente. ta su trabou e ta hasi anto ta p'esei nos por a keda mantené e amistad manera nos tene te ku dia di awe tambe. Ta manera bo dia bo a pone mi kòrda hustisia sosial den tur libertat di pueblo pa pueblo Solidaridad. Amen. Awor, un hende puntra mi, ban pone, bon, kua ta bo preferensia politiko? Mi ta bisa e wanta. Papia mi di preferensia ideológika. Ami ta un hòmber di kas akadémiko, ideológiko, polítiko di iskierda. Man, Tabata e ola, e tempu di e kambio kaminda hendenan a disidí ku mester bin un kambio, e sosialdemokrasia ku ta tini pratiká dor di demokrat a logra hopi kos pa pueblo pa yega un ora mester a inová, mester a mobilisá. Anto ami at the end of the day kon ku bo bòlte mi ta manista tòg. Kon ku bo bòlte mi ke mende kon ku bo mir'é, kon ku bo subié, kon ku bo bai mi ta di un paso atras, mi ta duna krítika, mi ta apoyá pero at the end of the day ami ta e úniko bia ku mi no a vota man ta dia ku mi a vota pa mi mes. Anto bai bia yami ku man den gobièrnu tambe ta esei. Nos a forma gobièrnu. Exactamente. Mi ta diputado, Charles ta diputado. Ke mende. al fin y al cabo mi ta haña man un plataforma y mi ta goza inmensamente e disciplina di Yael Plet. Ta p'e mucha nos conoce toch? Sigur no. P'e menor di edad ta abo bo pupilo toch? Si, e ta, bo bisa nan el a cuminsa un mucha di cuando? Diestres, diescuater aña. Correcto, El a bo cuminsa pupilo. ta bini einan e ora ei, vooral cerca e tempo ei nos gran amiga, mi sister tambe, Eunice Eisen ta den parlamento y el ta sali scol, e ta pasa e e edificio di parlamento ei bai cerca Eunice Eisen caminda e ta ta haña e partinan ke gusta pa e por participa den totalidad, wak den documento, lesa documento y pa despues ora el haña su di dos mama, un saludo pa su mama cu Ei si, na bida ke Dubai, su di dos mama de felis memoria awor e gran ku ta Mayra Coffie ku a resultá un realmente un mama p'e i ku ta esun ku bo bisa ku a kano kuné, anto ami na un dado momento a bira un un di dos tata p'e, su tata de felis memoria te ku dia djawe. Si, dus ke men di un mucha ku mi stima, un hoben ku mi stima meskos ku mi stima tur mi yunan. I tur e otronan ku ta rondó di mi, naturalmente, e ta un di e hóbennan ku nos tin ku kuida, nos tin ku sigui gui'el. Danki Dios e ta un persona ku ta tende, un persona ku rèspèt tambe, ku mi ta kere ku nos tin futuro tòg sigur den un Yelpet i ojalá ku nos por tin mas ku por hasi esei. Ke mende nos tin e partinan ei sigur ainda ku bo ta mira ku nos tin futuro, ora ku nan nos lider Tur sosten e ta haña serka nos tur, Giselle McWilliam, pero preparando mesora ei ku si un dia mester yega asina leu, nos lo por tin hende prepará. I Giselle mes tambe ta preparando un Yael na un dado momento ta un persona ku Giselle tambe komo nos lider e ta stima Yael, e ta tur kos tur momento pa Yael. Dus ke men di nos tin un bon team, nos ta trahando serio i abo bo persona ku si tin un partido ku berdaderamente ta biba, praktiká e filosofia di sosialdemókrata ku ta Partido man, kual otro partido bo por ta un ambu sosialdemókrata manera bo? Bon, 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 bon. Bo sa ki interesante di e tema Yael? Semper nan bisa mester forma, kapasitá, mester prepará generashon nobo di polítika. Ora bo kue Yael, Yael ta riba trinta aña kaba, tòg? Sí, awor aki ta riba trinta, sí. Yael tin mas ku un generashon ta preparando su mes pa dirigí, pa asumí, e ta dokumentá, anto ojalá otro partidonan por duna oportunidat na hóbennan ku manera Jael Plet ku su disiplina pasobra Jael Plet komo e ta fractiemedewerker e ta siña ideanan e tin su kasá e tin su yunan e tin su bida e ta konstant bezig e ta gosa di hopi apresio mi ta ripará mi ta sinti di señora Römer tambe nan tin un bon komunikashon nan tin un bon team nan kuater ku dal aden dje nan lo tin ku sali algu bon pa e futuro. E futuro ta awe no. Nos por warda futuro aki otro aña no. Ta mene kobo tin ku hasi aña dos bia e aña ki pasobra otro aña bon sa ke aña bini pasobra mundo la kaba ku Iran ku guera. Ke menti awor aki tin ku selebrá tur dia ku nos ta na bida ku kosnan ta bai tuma lugá i ku kosnan ta pasa. Abo tambe ta mustra hopi bon brother. Bo ta mustra hopi bon. Bon, mester nos nos ta sigui hasi nos best, nos ta tene nos kurpa mas tantu posibel, kuida nos mas mes mas tantu posibel, pasobra mi ta kere mientras tantu ku nos ta esi tambe nos tin ku sigui duna, sigui aportá, i manera bo a bisa awor ku mi tambe a papia di entre otro dus di un yel, pero ta esei te lokualnan ku por ehèmpel entre otro ami ta stima Partido man. Partido man de partido ku fe dia ku el a lanta ku mi Oportunidat. E ta duna oportunidat. Bo mira bon, nos ta duna diferente hóbennan oportunidat. Ora ku nos mi ta ta lider, nos a duna oportunidat e tempu ei dus ku un Charles Cooper ku awe el a logra te kaminda ku el a logra einan. Nos a tin Duigno Puriel ku a bira un presidente di parlamento. Nos a tin Irving Mackay, bo konosé tambe ku tabata miembro di Eilandsraad. Exactamente. Nos tin un Armin Conquet, un tremendo caballero, persona íntegro. Bon colega, bon colega. Íntegro. Tin meses si tin papia over di integridad, bon porque ta sinti politica, bo tin cu papia over di Armin. Anto asina bo tin tur e diferente hobennan aki. ku man a duna oportunidat i ku nan a krese i yega. Bo tini un un Jean Clopa ku tambe tin mil aña den partido pero komo un hoben el a yega tambe haña oportunidatnan ku tambe el a krese i sirbi den diferente funshon pa partido bo no tin ku lubida niun di nan. Anto asina mi ta bisa nos tin ku sigui pero ban sigui pa di un forma tene un balansa Entre esnan ku tin e konosementu, esnan di mas edat, krea oportunidat pa nos hóbennan, anto einan mi ta partido man. Anto man pa mi ora mi sa, mi konosé tur partido. Mi tin e suerte ku mi por kana drenta den sede di tur partido. Si ta asina bo ta, Mi bo ta un tin, demókrata. mi ta apertura, mi ta haña tur kaminda mi por drenta, pasobra mi a mantené bon relashon semper ku tur partido polítiko sin ningun ningun eksepshon. Anto Ora mi konosé tambe den tur partido ku mi tin mi amistadesnan, ku mi bisa ora mi mira loke partido man, den partido man tur hende por papia, tur hende tin bos. Un tin kuestion ku bo ta miembro ku bo ta paga kontribushon òf bo no ta paga kontribushon, asta esnan hopi bia bo no ni paga kontribushon tin bos mas duru, pero esei ku nos. Esei ka nos eseinan tur ta posibel pero esei ta bunita di partido man. Un tin kuenti koló, rasa, kredo, nada. Un tin kuenti si ku no i asta tin momento ku na un dado momento ku tin kualke topiko ku nos por diskutí, ku nos debatí riba dje, pero ku na final ora ku mayoria disidí tal kos ta esei. Si bo mira por ehèmpel Ku si mi ta den un diskushon òf diskushon, un diálogo riba un tópiko den partido i ku no ta mi punto di bista ku ami ta sostené huntu ku algun mas a haña e mayoria pero ku ta otro punto di bista a haña mayoria, si bo skucha mi e mesun momento despues dje reunion Defendé e lokual ku mayoria disidí ei bon bo kere ku ta e hòmber ku ta tin otro pensamentu òf e su mayoria òf su pensamentu Mi sa, mi tin konstansia di esei. Demokrasia ta konta anto esei ta parti ku nos ta defendé pa resto di nos bida. Nos ta respetá demokrasia, respetá mayoria, anto riba esei nos ta kaba. Oh, tin un hende ku ta e a a a aserká mi na 81, mi a yega nèt Pichon pichon for di Caracas. Irving Munera Lam, kon ta ku ne? Bo sa di dje? Claro, claro, mi sa esei ta un, esei ta un manista di semper. De pura cepa. De pura cepa. No tin E ta na Kòrsou, e ta na Kòrsou, e ta bon, e ta traha, E ta na Kòrsou, e ta bon di salú, e ta un tremendo, tremendo kabayero, un tremendo persona. Exactamente. Un persona ku mi kuné ta interkambiá ki ora ku mester tin un òf otro tópiko. Principalmente si e topico bira un diki cayente, semper bo ta bay haña mi cu ne ta touch base cu otro pa wak con nos ta handle un of otro cos, ban bisa den reunion di conseho di partido of den congreso nos ta stem af cu otro, tuma otro su pensamento. No, Erwin Muniralam ta un manista rayá, un Bo sa ki ta pasa, manista. ta poco bia bo ta haña un hende cu ta ingeniero y meester na directa na la vez, ami ta como de coy. Esei tambe ta un bon Técnico kombinashon i i un filósofo. Sí, e ta un persona mi por bisa e man drechi di años di parti di nos Don Martina, di famia Martina, dus ke men di homber. No, henter Loyal. famia, en, sí, sí, loyal, loyal mes. Erwin Muniralam ta un manista loyal, un E persona aña ku aki, e aña ki ta hasi 72 mi skos ku mi, nos ta bai lagere school. Nos ta bai skol primario, nan ta biba den otro banda, no. Ke men di, Dale, dun'é mi saludo pa mi. Mi ta hopi kontentu ku nos por a topa riba e plataforma aki. M'a bai un poko memorisando, tin bia bo ta bira hende grandi, sierto konan no por ta lubidá dor di Alzheimer ku bo no ke kòrda. Anto tin otronan ku bo ta kòrda nan dimas, bo ta bira emoshonal. Ke men, bo ta yega sierto edat, bo ta yega na sierto ekstremonan. Tin kosnan bon ku a pasa, bo ta kòrda nan dimas pa bo selebrá, memorisá bo keda na bida. Otro kosnan ku bo no ke kòrda pero nan t'ei, bo no por fake nan. En todo kaso, Kenneth, un honor di por a kòmbersá ku bo. Promé bia den públiko, siempre nos ta kòmbersá apart, nos ta na telefòn, WhatsApp, nos ta topa, te bo ta minister, mi a bin Kòrsou, mi a bishitá bo. Ke men siempre nos ta ta, nos ta traha huntu den koalishon, abo den Fòrti, Nos den den Bestuurscollege hunto cu Charles Cooper tabata momentonan di gloria y nos lo sigui den gloria pasobra nos a nace pa ta den gloria, Pasobra nos ta glorifiká Dios. Si bo ke biba den gloria i si bo ke ta un bon hende, bo ke biba bon, bo tin ku hasi bon. Bo no por hasi malu, anto kere bo ta biba bon. Hasi bon ke men di medemens, kompatriota, konsiudadano, leefbaar Curaçao. Asina ta, i mi tambe ta un danki un grandi pa e oportunidat. I anto manera nos yega di kombersá ultimo i tambe, wak bo tin varios aña bibá Pafó di Kòrsou, na Colombia, i mi sa ku ke tu bai bo ta sinti falta si di e mihó ayakanan di mundu ku bo por a yega di kome. Mi señora ta tra, bo ta kòrda nan si? Kon por la ku mi ta kòrda nan? Kalawa, Santa Catrina, Kaya Vander, 49 ta bini tur bispi Pasku, promé ku Pasku mi interesa nan. E ayakanan pa bo. Kon por laga mi ta gradisí bo, kumindá bo señora esposa, bendishon i salú i ora Kòrsou mester mi, aeropuerto ta 45 minuto for mi kas. Di una bes pasobra ni un solo paso atras na memoria di Don Martina, di tur e grandinan Harold Martes, Harold Anastasia, Cedric Eisen, Cáceres, Marco de Castro i otronan ku a bai nos dilanti, nos lo tene spiritu sosialdemokrat mas bibu ku nunka. Danki brother. Pasa Danki bon tur feliz kos bon. djadomingo. Bye bye. Igualmente, tur kos bon. Bon siman. Sese. Pa análisis i opinion, entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku.